كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على خير خلق الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم زدنا علما نافعا. ТӀаьхьара дӀаяханчун дийцар вай, вай дӀабахана Ӏелам нах, сахьабаш, царна тӀехь даза дезаш хилар, оцу Ӏелам стага аьлларг дийцар вай, وعلى هذا درج السلف وأئمة الخلف аьлла. Иштта тӀехь хилла вай салафаш, цул тӀаьхьа баьхкина болу имамаш. Церан барт хилар, оцу хӀуманаш тӀехь цара ийман диллар хилар, цул тӀаьхьа боху жайна яздина волу Ӏелам стага, АллахӀа къинхетам бойла цунах: وقد أمرنا بالاقتفاء لآثارهم والاهتداء بمنارهم، وحذرنا المحدثات، وأخبرنا أنها من الضلالات. Бакъала амар дина вайга царна тӀаьхьадазарца, церан ларшна вай тӀаьхьадазарца, то есть церан кхетам динехь хила болу, цара муха деш долу Ӏамалш, церан балхаш, тӀаккха церан дош, цара олуш долу дешнаш, иштта церах терра хила дезаш хилар вай. والاهتداء بمنارهم, церан свет эр ду вай, нур, церан нуршна тӀаьхьадазар, церан руководствоций вай нисдалар, тӀаьхьа дезаш, цара хьадеана динца, Делан элчанан динца, АллахӀан динца уьш ма-кхеттара, царна Делан элчано маьӀна дарра, Ӏалайхиссалату вассалам. وحذرنا المحدثات, иштта Делан элчано, цунна тӀаьхьа баьхкина болу сахьабаш, кхин вай хьабаьхкина болу имамаш, лардина вай оцу керла юкъадолу хӀуманашех динехь. وأخبرنا أنها من الضلالات. Иштта ала аьлла вайга, уьш тиларшех дуй, динехь керла юкъадаьлла хӀума Делан элчано, цуьнан сахьабашна доцуш долу. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: عليكم بسنتي, сан суннат тӀехь довзийла шу. Сан суннат тӀехь довзийла шу. وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي. Иштта суна тӀехь болу халифаший, нийса болу, нийсонна тӀехь болу, кхеташ хила болу шаьш хила болу халифаший суннат тӀехь довзийла шу. Абу Бакар, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, уьш хилла и халифаш, дуьххьарлерниг царах Абу Бакар хилла, шолгӀаниг Ӏумар ибн аль-Хаттаб хилла, тӀаккха Ӏусман ибн Ӏаффан хилла, тӀаккха Ӏали ибн Аби ТӀалиб хилла. АллахӀ реза хила царна массарна, Делан элчанан сахьабаш хилла уьш. АллахӀа шена Делан элча хаьржинчул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дин дӀакхачо, иштта цунна накъостий хаьржина хилла, и цунций и дин дӀакхехьа. И дӀакхехьа ца Ӏаш цунций, Делан элча дӀаваьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечаьрга и дӀакхачор долуш. Кхечу массо а дуьненан агӀонашка дӀакхачор долуш и дин. Иштта Делан элчанна тешаме болуш сахьабаш хаьржина АллахӀа. Дела реза хила царна массарна. Иштта шен суннатан, церан суннатан тӀехь даза боху вайга АллахӀа, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ХӀокху хьадисехь шен сахьабаш, шен халифаш, шен тӀаьхьа богӀур болу, уьш хьастийна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш нийса бу, кхеташ бу, нийсонна тӀекхойкхуш бу аьлла. ТӀаккха Делан Элчано боху вай кхидӀа хьадисангахь: «عضوا عليها بالنواجذ». Оцу шен суннатех тасалойла шу шайн кхенашций, хьалхара церг шорчу коренной кхенашций, хӀунда аьлча хьалхара цергашций хьо тасавелча, хецавала мега хьан уьш, гӀийла хила мега хьан уьш, чӀогӀа ца хила мега хьалхара цергаш, амма кхенаш чӀогӀа хуьлу. Дика хьалаца цаьрца андий хуьлу уьш. Иштта масал далийна Делан Элчано вайга, чӀогӀа тасалойла шу шен суннатех аьлла. ДӀа а ца таса, цунах дӀа а ца къасташ, Ӏад ца дуьтуш шен суннат. ТӀаккха Делан Элчано кхидӀа боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «وإياكم ومحدثات الأمور». Керла юкъадолу хӀуманаш, белхашех ларлойла шу, боху Делан Элчано. Лардеш ду шен уммат Делан Элчано керла юкъадолу хӀуманашех. Цундела ларло боху вайга Делан Элчано. «فإن كل محدثة بدعة». Баккъала хӀора керла юкъадаьлла хӀума бидӀат ду, боху Делан Элчано. Нововведение ю и, боху. «وكل بدعة ضلالة». И хӀора керла юкъадаьлла долу хӀума, и бидӀат тилар ду и, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цхьацца болу наха иза бидӀат аьлча, цхьацца болу нах нийса ца кхета цунах, тӀаккха вай тӀейуху хӀуманаш бидӀат ду-кх, тӀаккха вай машенаш бидӀат ду-кх, дехьа тайп-тайпа куьцаш, масалш далош цунна. И бохург дац, и динехь Ӏибадатангахь лаьаш дерг ду и бидӀат. Ӏибадатангахьа, ахь цхьа хӀума дан, цхьа болх балале, хӀо динехь ду аьлла, хӀо цхьа агӀо Аллах хьахо волавалале, хьо иза хьан сецца хила дезаш ду вай динехьа, Аллахьера, цуьнан элчанера, сахьабашкара. ХӀунда аьлча Ӏибадатангахь йолу бух хӀун бу, иза хьарам хилар бу. То есть, маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, Ӏибадат вайна, цхьа хӀума Ӏибадат далале, вайна цуьнгахьа далил хила дезаш ду, Къуръан чуьра, суннатера далил хила дезаш ду вайна. ТӀаккха иза доцуш и дара, и цаьргара сецца доцуш и дара, цунах керла даьлла хӀума хуьлу, и хьарам хуьлу, и къобал ца до. Ӏайшас ма дийцара, Делан Элчано аьлла, Бухари, Муслим шен арадаьккхина хьадис ду дийцина. Делан Элчано аьлла: «من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد». Тхан белхангахь цхьамма цхьа керла хӀума даккхахь, цунах доцуш. То есть тхан динангахьа и хӀума цхьа хӀума юкъадаккхахь цхьамма, فهو رد, юхатоьхна ду, къобал хир дац иза. Кхечу риваятангахь, Муслимас дийцинчу хьадисангахь, арадаьккхина долу Муслиман хьадисангахь, цо боху: «من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد». Цхьамма Ӏамал яхьа, цхьа Ӏамал яхьа, шен омар цуьнгахь хила доцуш, ша дина доцуш, ша магийна доцуш, ша де аьлла доцуш, فهو رد, иза юхатоьхна ду аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иштта Ӏибадатта цхьа хӀума далале, цхьа агӀо хьо Аллах хьахо волавалале, и хӀума дин вайл хьалха цхьамма диний те и, то есть Аллахо, цуьнан элчано, цуьнан сахьабаш дина хилий те аьлла хьовса дезаш ду вай цунна. ХӀунда аьлча основа иштта хӀума Ӏибадатангахьа иза тахьрим ю, хьарам хилар ду, то есть далил дезаш ду и дина аьлла. А вуьшта и далил доцуша вайгара хӀораммо вай цхьа хӀума юкъадаккха гӀертахьа, юкъадоккхуш хӀара иштта ду, хӀара суна иштта дика хета, ял ма хир ма ю хӀокхунах, дика дац ас оццул и дича, и дац и, ас хьахош верг Дела ма ву и бахарха, иза хьарам ду, хӀунда аьлча, Манзуматул КъаваӀид фикъхӀийя чохь баха шайх СаӀдис, Дала къинхетам бойла цунах: «وليس مشروعا من الأمور غير الذي في شرعنا مذكور». Цхьанне белхашех шариӀатехь узаконить дина дац хьуна АллахӀо, вай шариӀатехь хьахийнарг бен. То есть, вай шариӀатехь хьахийнарг бен динехь дац хьуна баха. Вай шариӀатехь хьахийнарг бен. То есть, бусалба дино магийна хила дезаш ду и, вай цхьа хӀума далле. Кхин йовзуш ю и правило: «الأصل في العبادة التحريم» олуш. Ӏибадатан гӀайгӀа йолу основа иза хьарам хилар, то есть далил хила дезаш ду вайн. И цхьа хӀума дина, и дан дезаш цхьа Ӏибадат дечуьнгахь. Кхин йолу кхин цхьа правило ю: «الأصل في الأشياء الإباحة» аьлла. Основа вещах разрешённость аьлла. ХӀуманашкахь болу, цхьацца белхашкахь долу хӀума, и мегаш ду аьлла. Масала, цхьа хӀума дан гӀерташ хилча хьо, или цхьа хӀума дан гӀерташ ву хьо, цхьа болх бан гӀерташ ву хьо, или динехь доцуш цхьа хӀума ду и, машен хуьлийла, я шегала цхьа тӀеюху хӀума хуьлийла иза, иза разрешённость ю цунна основа, цунна мегаш ду и хӀума. Амма Къуръан чуьра, суннатера иштта далил далахь, и динан бух, динанна дуьхьал ду аьлла, или дино ца магийна аьлла, вайн цхьа хӀума бух багӀахь, тӀаккха и хӀума Ӏадита дезаш ду вай. Иштта ду, цундела далил хила деза вайна АллахӀера, цуьнан элчанера, вай сахьабаш, вай дӀабахана болу имамаш дина аьлла, и хӀума маго, и хӀума дан деза аьлла. وقال عبد الله بن مسعود, Ӏабдуллах ибн МасӀуд бохуш волу сахьабичо, Дела реза хила цунна, Ӏилма долуш воккха Ӏелам стаг хилла и сахьабаш юкъахь. Цо аьлла, Дела реза хила цунна: «اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم». ТӀаьхьадовзийла шу, шайгара хӀума юкъа ма даккхийла аша, и тоьаш ду шуна аьлла. Вайна АллахӀо дийцинарг, Делан элчано дийцинарг, цуьнан сахьабаш тӀехь хилла долу хӀума вайна тоьаш ду. Цара вайна тоьар долу хӀума, вайна дезаш долу вай, хӀора вайна хьашто йолу хӀума цара динехь хьадийцина вайга. Делан элчано хьадийцина вайга, АллахӀо хьадийцина вайга. Дала Къуръан чохь боху Маидат суратангахь, сурат чохь: «اليوم أكملت لكم دينكم», тахана ша шуна шун дин кхочушдина, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавалале хилла, эцу хенахь Дала дин кхочушдина вайн. «اليوم أكملت لكم دينكم», ша тахана шун дин шу кхочушдина шуна, «وأتممت عليكم نعمتي», шен ниӀмат шун кхочушдина шуна, «ورضيت لكم الإسلام دينا», ислам дин шуна реза хилла ша боху вай АллахӀ Ӏазза ва Джалла, элча лелаво ислам дин шу массо а дуьненан белхашкахь, эхартан белхашкахь ша шуна реза хилла шуна боху Дала. Кхидолу ислам дин доцуш кхин дин лоьхуш волчуьнга къобалдийр долуш дац иза. АллахӀа ма-аллара: «ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه». Кхин ислам дин доцуш дин дезаш волу стаг, цуьнгара къобал хир дац боху Дала. ТӀаккха Ибн МасӀуда боху, Дела реза хила цунна, тӀаьхьадовзийла шу, керла хӀума шу юкъа ца дохуш, и тоьаш ду шуна. И тоьаш ду шуна боху вай. Цундела эцу хӀуманна тӀехь вайна хьан хаало, вай динехь а дерг хӀума билггал къеггина хьан гучудаьккхина вайна Дала, цуьнан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн сахьабаш хьакхачийна хилий, шайгара хӀуманаш цара юкъадохуш ца хилий, Делан элчано шайна хьан деънарг дӀа а лелош, тӀехь тоам беш хилла цара шайна. ТӀаккха кхидӀа хӀо Ӏелам стаго дуьйцу, Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазизи дешнаш Дала дохо. Вай дӀабахана болу Ӏелам наха церан некъ чӀагӀбеш, царна тӀаьхьадазар вайгахь хила дезаш билгалдоккхуш. И Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз шегахь Ӏилма долуш хилла, халиф хилла, чӀогӀа Делах кхоьруш стаг хилла, ша халиф хилале, чӀогӀа вехаш стаг хилла, чӀогӀа еза хӀума тӀейогӀуш иштта. Амма ша халиф хӀоьттинчул тӀаьхьа дуьне Ӏаддитина цо, чӀогӀа ша сийсазвина волу стаг кӀелхьарвоккхуш хилла цо, чӀогӀа бусалба нахана гӀо деш хилла цо, Делах чӀогӀа кхоьруш хилла, АллахӀо къинхетам бойла цунах, АллахӀ реза хила цунна. Цо боху: قف حيث وقف القوم فإنهم عن علم وقفوا وببصر نافذ كفوا ولهم على كشفها كانوا أقوى وبالفضل لو كان فيها أحرى فلئن قلتم حدث بعدهم فما أحدثه إلا من خالف هديهم ورغب عن سنتهم ولقد وصفوا منه ما يشفي وتكلموا منه بما يكفي فما فوقهم محسر وما دونهم مقصر لقد قصروا عنهم قوم فجفوا وتجاوزهم آخرون فغلوا وإنهم فيما بين ذلك لعلى هدى مستقيم. ХӀо Ӏелам стаге, хӀо дӀавахана волу халифе дешнашийн маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, цо хӀун боху хьуна аьлча, хьо сацийла дӀабахана болу къам сецчунна тӀехь. Ай, хьайгара хӀуманаш юкъа ма дохийла ахь. Цара дийцина ца хилларг ма дуьйцийла ахь. Цара кегийна доцуш, кега ца деш Ӏаддитина долу хӀуманаш кега ца деш Ӏаддуьтийла ахь. Цара ийман диллина долу хӀуманаш дӀасахьийза ма дойла ахь. АллахӀан сифаташ дуьйцучехь, АллахӀо ши куьг ду бохучехь, ша Ӏарш тӀехь ву бохучехь, цара ца кегийна долу хӀуманаш цара иштта хьа ма дарра, вайна хьа деана и. АллахӀ реза хуьлда царна массарна. Иштта ахьа кхидӀа дӀадахийтийла и боху вайга. И нах муьлш бу хьуна цунна лууш берг? Сахьабаш, вай имамаш. فإنهم عن علم وقفوا, шайгахь Ӏилма долуш севцаш хилла хьуна уьш. Ца хаьаш ца хилла хьуна уьш, ле шайн даг ца догӀуш, ле хӀума ца девзаш ца хилла хьуна уьш. Ле шайга хьекъал доцуш, ле Ӏилма доцуш ца хилла хьуна уьш. Нагахь эцу хӀумангахь пайда хиллехьа, уьш соьлла, хьоьлла, хӀай бусалба стаг, хьалха бевлла хир бара хьуна и хӀума билгалда, и хӀума дӀадаста. ТӀаккха кхидӀа боху хьо: فلئن قلتم حدث بعدهم. Нагахь аша алахьа, царал тӀаьхьа юкъадаьлла хӀума ма ду хӀара алахьа аша. فما أحدثه إلا من خالف هديهم. Юкъа ма ца даьккхина, юкъадаьккхинчо царал хьади, царна уьш дӀабевллачул тӀаьхьа юкъадаьлла долу хӀума юкъа ма ца даьккхина, церан некъан, церан руководство царна дуьхьал хиллачу наха бен. Цунна нисса дуьхьал хиллачу наха бен юкъа ма ца даьккхина боху. ХӀунда аьлча Дала, Цуьнан Элчано, вай сахьабаш, вай имамаш дийцинчул тӀаьхьа, дийцина хӀуманна чохь шорта тоам бу. ТӀаккха иштта хӀокху хӀумано гойту вайна цунна, дешнаш гойту вайна вай саца дезаш хилар, уьш севцаш хилла болу хӀуманна тӀехь. Хьуна хьо ца хетар царал хьо чӀогӀа Ӏилма долуш ву, я воккха Ӏелам стаг ву. Мелла Ӏилма Ӏамадарх вайна ца хаийтина АллахӀа цхьацца долу хӀуманаш. Цундела АллахӀа хьааьллачуьнца ийман дилла деза вай, вайна ца хаийтина долу хӀуманаш, иша АллахӀе Ӏадита деза вай, цуьнца ийман диллаш. ТӀаккха, فما أحدثه إلا من خالف هديهم, иза юкъа ма ца даьккхина, церал тӀаьхьа юкъа даьлла аша багӀахь, и хӀума уьш дӀабевлча ма даьлла, юкъа аша багӀахь, цуьнан суннатан дуьхьал хилла бен, цуьнан суннатан нисса противоречие йина бен, цара юкъа ма ца даьккхина боху. ورغب عن سنتهم. ولقد وصفوا منه ما يشفي. Цара дийцина хьуна, вайна описать дина, куц далина, тоьуш долчу чӀагӀо боху цо. Вайна хьадасна хьуна, вайна описать дина, вай кхета дина цара тоьуш долчу чӀагӀо. Цхьа а тӀеоьшуш доцуш. وتكلموا منه بما يكفي. Цара дийцина хьуна тоьуш долчу чӀагӀо вайна. فما فوقهم محسر. فما فوقهم محسر. Царел совваьлларг, царел динчул тӀехваьлларг, лекхаваьлларг, иза мухьассир ву хьуна. Совнахваьлла лелаш верг ву хьуна. ТӀехваьлла лелаш верг ву хьуна боху. وما دونهم مقصر. Уьш болчу хӀуманна тӀехь воцуш волниг, ца лелош, кхин хӀума лелош волниг, иза мукъассир ву хьуна боху, то есть цара диннарг ца дина, цара динарг кхочуш ца динарг ву хьуна боху цо. لقد قصروا عنهم قوم فجفوا. لقد قصر عنهم قوم فجفوا، فجفوا. Иштта цара диннарг ца деш, упущение шина цхьацца болу нах и хӀума дина, فجفوا. ТӀаккха цара диннарг ца дар бахьанехьа, и чёрствость лелийна цара, цара диннарг ца дина цара, тӀаьхьабисина уьш, цара диннарг ца деш. Ткъа цхьацца болу наха, وتجاوزهم آخرون فغلوا. Цхьацца болуш царел совнах бевлла, кхин гӀулув йина цара. И хӀума кхин чӀогӀа оцу хӀуманна чу берг хилла уьш. Цхьацца болуш цара динарг ца дина, церан кхетам ма-хиллара, кхетам ца лелийна цара, цара динчул тӀаьхьа. Деш ца хилла цара, цара динарг. Церан убежденеш ца лелийна цара, вай сахьабаш, вай имамаш. ТӀаккха кхечара хӀун дина, царел совнах бевлла уьш, кхин къорге бахана уьш. وإنه فيما بين ذلك لعلى هدى مستقيم. Ткъа уьш оцу шина хӀуманна юкъахь хилла болу, шина нахана юкъахь болу нийсонан тӀехь хилла уьш боху. Нийсонан тӀехь хилла уьш. ХӀунда аьлча, масала, вай масал далийча, цхьацца болу наха сифаташ АллахӀан къобал ца деш, АллахӀан сифаташ дац бохуш, таътил йина цара. Дерриге АллахӀан сифаташ дӀадаьхна цара, АллахӀан сифаташ дац бохуш, и хабарш дуьйцу цара, и кхетамаш бу церан. Ткъа вукхара хӀун дина? АллахӀан сифаташ ду аьлла цара, но и АллахӀан сифаташ АллахӀан халкъех тардина цара. АллахӀан халкъех цо кхоьллина долу хӀуманашех эшамангахь йолу хӀуманаш АллахӀа кхоьллина йолу, декъаза йолу хӀуманаш, сакхт йолу хӀуманашах тарвина цара Ӏазизул Джаббар, ницкъ болуш волу, чӀогӀа волуш волу АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, шех тера цхьа хӀума а доцуш волу, хаза сифаташ долуш волу, хаза цӀераш долуш волу, лекха хила долуш и сифаташ долуш волу АллахӀ, шен лай цхьа балане вевзча, цо доӀа дича цунна жоп луш, цунна хезаш волу АллахӀ, цунна тӀера и бала дӀабаккха ницкъ болуш волу АллахӀа, цунна и сифаташ дӀадаьхна цара. И сифаташ дац бохуш, и хӀумаш лелийна цара. АллахӀ Ӏарш тӀехь вац бохуш. А вукхара хӀун дина? Совбевллачара и хӀума къобалдина цара АллахӀан сифаташ хилар. Амма и АллахӀа ша кхоьллина долу хӀуманашех тарвина цара и сифаташ АллахӀан. Хезаш ву аьлча, вай санна хезаш ву, гуш ву аьлча, вай санна гуш ву, АллахӀа шен куьг ду аьлча, вай санна куьг ду, нехан шен хӀуманаш, ша кхоьллина долу хӀуманаш шен халкъех тарвина цара АллахӀ. Амма царна юккъахь хилла болу вай сахьабаш, вай Делан элчано шаьш кхета ма дарра, уьш муха хилла церан кхетам, цара ийман дуьллуш хилла АллахӀ Ӏарш тӀехь хилар. Цара къобалдеш хилла и, царна хаьаш хилла АллахӀ гуш вуй, хезаш вуй. Цара иштта хьадеана вайга. Амма и муха ду, цуьнан сифаташ, ша ма-дарра долу хьакъикъа, иза АллахӀан бен ца хаьа. Иза АллахӀа шегахь дитина вайна ца хаийтуш. АллахӀо оцу юккъена тӀехь, оцу юкъангахь долчарах дойла вай, нийса кхетам тӀехь а, совнах ца дуьйлуш, ле тӀаьхьа ца дуьсучарах.